Leve Theaterfründ, ik heff ju wat mitbröcht för de Adventstiet. Ja, twee Gedichte. Een för de Lütten ünner uns, deswegen heff ik ok den Teddy dorbi, un denn noch een för de Groten ünner uns. Advent, Advent, een Lichtlein brennt. Eerst een, denn twee, denn dree, denn veer, denn steiht dat Christkind vör de Döör. Un denn heff ik jo noch dat annere Gedicht. Dat kann ik nich utwennig. Aver ju köönt dat ja mal versöken, utwennig to lehren. De veer Kerzen in'n Advent. De eerste Kerz brennt för de Still, för Ruh un Behaglichkeit, för Hartlichkeit un för de Will, to leven in Behaglichkeit. De tweete Kerz brennt för de Hoffnung, för de Kraft un för de Gloov, för de Vernunft un för de Achtung un för de witten Freeduven. De drütte Kerz, de brennt för Anstand, för Respekt un för de Godigkeit, för Gerechtigkeit un för Verstand un för sien egen Gemööt. Ja, un de veerte Kerz, de brennt för de Leev. Dat Wichtigste op düsse Welt, dat geev nix, dat uns noch bleev, weer nich de Leev an Nummer eens gestellt. Ik wünsch ju 'ne ganz besünners schöne Adventstiet, schöne Wiehnachten un blievt gesund.